Ia le Atua e fiafia foi e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi vaega o le aso faamanatu o le Eseta. Ia le Atua, faafetai i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai i le lagi ua mafai ona taitai mai lo outou soifua, ia, aemaise foi so matou nei ola, lea ua tatou faamanatuina ai ma le manuia lenei foi aso o le Eseta, ia, po o le faamanatuina foi o le maliu o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, a o le i amataina le tatou polokalame, o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo. Viia lava oe lo matou Atua i lenei foi aso matagofie. Faafetai tele lava i lou alofa ma lou agalelei e le mavae mo i matou lau fanau. Faafetai ona o lenei aso faapitoa lava ua matou faamanatuina, matou faamanatuina ai le maliu o oe Keriso, lo matou Alii Faaola. O le taunuuga lea, o le faataunuuina foi lea o lou finagalo alofa mo le lalolagi atoa. Na foaina mai ai lou alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le manuia ma le ola e faavavau. Faafetai mo lenei taulaga e tasi ae afe, ua manuia ai le lalolagi atoa, aemaise i latou uma o e talitonu ma faatuatua i lou maliu Keriso, aemaise foi o lou toe soifua manumalo i le oti ma le tuugamau. I lenei taeao, ua matou sauni e faasoa lau Afioga Paia Tama. Matou te valaau atu ai ma le faaaloalo, Agaga Paia fesoasoani mai. Afio maia oe, aua o oe lava ma lau musumusuga na tusia ai lenei upu. O le atoatoa ma le maninoga o le faamatalaina o lau upu, ua na o oe lava e mafai ai. Faatasi mai, faaaogaina ai lou nei tagata faatauvaa, se i momoli ai se feau mai lau Afioga Paia, to matauina ai foi matou i lenei aso faapitoa. Faamanuia si o matou atunuu o lo o taape ma salalau i tafa e fia o lenei kelope. Viia oe i lenei taeao ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia e toe faafeiloai ma faatalofa atu. Talitonu i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, o lo o maua ai foi e Samoa uma si ou atunuu pele, ia, lenei foi Eseta i le manuia, aemaise foi o le alofa o le Atua. Malo le folau manuia, faafetai foi i tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua i lea aso ma lea aso. Ia, tatou te viia pea le Atua i lo outou soifua tapuai aemaise foi le ola auauna so o se Samoa, ia aemaise foi i latou ua mafai ona mafuta mai i lenei aso. Tatou tusi faasolo nei polokalame i Aso Faraile taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Lea ua tatou faamanatuina i lenei Aso Faraile le atoatoa o le tino atoa o le galuega na sau Iesu Keriso ina ia faataunuuina, ina ia maliu ai ma tanumia ma toe faatuina ai i le mana o le Atua, ina ia aumaia ai le faaolataga mo i tatou. Tatou tusi faasolo, o lo o faasoloina pea, lea ua tatou i le mataupu e 12 o le tusi o Roma. Ia o le a faitauina foi ni fuaiupu tatou te manatunatu ma mafaufau i ai. Ia avea foi se auala e fetalai mai ai le Atua i o tatou loto, e ala i feau faapitoa o lenei aso. Roma o lona mataupu e 12, ia o le a faitauina foi mai le fuaiupu muamua. Ua faaulutalaina se manatu o lenei aso e faapea, This is truly the way to worship God. Mai le faa-Samoa, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. This is truly the way to worship God. Se ese tatou tapuaiga, se ese foi fatafaitaulaga o lo o tatou tapuai ai i le Atua. E talitonu foi e eseese auala e ofo ai le tapuaiga, le taulaga ma le viiga a lea Ekalesia ma lea Ekalesia Kerisiano e tapuai ai i le Atua lava lenei e tasi, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako ma le Atua o Iakopo, le Atua o Isaraelu, talitonu foi o le Atua lea ua faavae i ai si o tatou atunuu pele o Samoa. Fai mai le tala a le Aposetolo i lenei tusi. O lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ona tatou faia. This is the true way to worship Him. Amene. Atonu e eseese auala tatou te tapuai ai i le Atua. Ae se i tatou matamata i nei aoaoga matagofie a le aposetolo, po o fea lea e taatia i ai le faasinoga foi a le Agaga Paia i le aposetolo e tusa ma lana aoaoga i Roma, pei ona ia talanoa ai i lenei mataupu. Se o faitauina i le Faa-Peretania, and o lo o faaulutalaina a living sacrifice to God. And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for you. O lo o faamamafaina foi le vaega lea le ogatotonu o le faitau i le fuaiupu muamua. Because of all He has done. Na e tuuina atu i luga o le tatou screen. Fai mai, offer your body, tuuina atu lou tino o se taulaga ola e paia ma malie i le Atua. Ona la o le faa-Samoa e le o tusa ma le vaega lea o le faa-Peretania. Because of all He has done. And that's why we need to offer our body as a living sacrifice to the Lord. O le ala lea e avatu ai, e avatu ai o tatou tino, e ofo atu ai o tatou tino, o se taulaga e paia, taulaga ola e paia ma malie i luma o le Atua. Because of all He has done. O le aso lenei, te manatu sa tatou faalogologo ai i totonu o fatafaitaulaga, aemaise foi i Ekalesia latou te faamamaluina lenei aso, ma avea o se aso latou te tapuai ma faamanatu ai. Sa tatou faalogologo uma ai i mea na faia po o mea na tutupu i lenei aso ua tatou faamanatuina. E ui lava ua ova ma le 2000 tausaga talu ona tupu lenei mea, a o lo o faamanatuina pea e le au Kerisiano. Lea la e aoao mai ai ma augani mai ai le aposetolo, I plead with you. O upu faamamafa ia ou te, ou te aioi atu. Amene. Mai le tala aposetolo, usoe, ou te aioi atu ia te outou. Viia le Atua. ona o le alofa mutimutivale o le Atua. Lea la e pei o faasamoaga ma le faaperetania, lea e fai mai ai le aposetolo, lea e faasamoaina, ona o le alofa mutimutivale o le Atua. Fai mai le liliuga faaperetania lea sa ou fai, because of all he has done. Therefore we need to offer our bodies as a living sacrifice. Viia le Atua. O le fesili, o a mea uma na faia e Keriso, o e manatua ma tatou faamanatuina i lenei aso? O le faaolataga atoatoa. Amene. O le faaolataga na laveaina mai ai i tatou mai le pologa o le agasala, mai le mamafatū o le agasala sa tatou ola ai. Amene. O le faamanatuina o le maliu o Keriso na faamagalo ai le lalolagi atoa ina ua maligi lona toto i luga o le satauro i Kalevaria. O le faamanatuina, o le faasaolotoina mai o le lalolagi atoa, mai le pologa, mai le faamativaina, mai ma'i ma tiga, mai le mativa ma le lē tagolima, mai le tino agasala, aemaise foi mai galuega leaga a le alii o le lalolagi. Amene. Atonu e le o uma ona ou tolaulaauina mea uma na faia, all that he has done, mea uma na faaali ai le alofa silisili ese o le Atua. A o nisi o vaega pei ona ou faamanatu, lea la e augani, leitioa a augani mai le aposetolo, o ou soe ma ou tuafafine le fanau a le Atua, ou te aioi atu ia te outou, ona o lea alofa mutimutivale o le Atua, ona o ia mea uma na faia e le Atua, because of all he has done, ia outou tuuina atu ai outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le malie, ma le paia ma le malie o le mea lea e tatau ona tatou faia. O le mea lea e tatau ona tatou faia. A i ai se isi mea e tatau ona tatou fai, o le mea lea. Amene. A i ai se mea e sili ona taua e tatau ona tatou faia i lenei Eseta, o le ave o tatou ola i le na ia faia le togiola, i le na ia laveai i tatou mai le faafanoga o le agasala, le na ia faasaoloto i tatou mai maʻi tiga, mai le pologa, mai malaia ma fetuʻu. Amene. Mai le faafanoga o le agasala. Viia le Atua. Mai galuega leaga a le tiapolo. O lo o tatou maimoa ma matamata i galuega leaga ia a le tiapolo. O lo o taumafai ai e le peti le nofo lelei o le fanau a le Atua. O lo o taumafai e faapologa ai pea tagata i le agasala. A o mea uma ia tatou te manatua i lenei aso, ua alagatatau ai ona tatou manatu ma tatou amanaia ma tatou faaaloalogia le augani mai a le aposetolo i lenei aso. Samoa e, si ou atunuu, ou te aioi atu ia te outou. Amene. O upu faamamafa ia. O upu ia e taua le faamamafa i ai o se tautalaga i lenei aso. Leaga o le aioiga, o se talosaga, o se manaoga faapitoa o le Atua e ala mai i lau aposetolo. Samoa e, ia tatou manatua i lenei aso. Le agalelei lea o le Atua. Le alofa mutimuti vale lea o le Atua. Let us remember all that he has done for us. Amene. E aumaia ai se lagona ia tatou i lenei aso faamanatu o le Eseta, ina ia ofoina atu loa o tatou ola e fai ma taulaga e paia ma malie i luma o le Atua. Fai mai lea o le tatou autu po o se ʻauʻau ua faaautu ai lenei aso. This is truly the way to worship God. Fai mai faapea le faa-Samoa, o le mea lea e tatau ona tatou faia. Amene. A i ai se mea aoga, se mea tatau, se mea ua alagatatau ona tatou mafaufau i ai i lenei Eseta, o lo tatou faamanatuina o mea na faia e Keriso, ma fai loa ma sa tatou filifiliga e ofoina atu ai loa o tatou ola faataulaga mo ia, leaga o le taulaga lena e paia, e malie i luma o le silafaga a le Atua. This is truly the way, a kind he will find acceptable. Viia le Atua. Let them be a living and holy sacrifice. The kind that he will find acceptable. O le taulaga, o le tuaiga taulaga lena. E paia ma e malie ma e talia foi i luma o le Atua. Tele faiga taulaga. Amene. E tele faiga taulaga leaga o tatou o tagata osi taulaga. O tagata tautua ma fai taulaga. Amene. Talitonu foi na momoli sau taulaga i le Atua i lenei aso e ala i se tupe, e ala i se mea ai sa e ofoina mo auauna a le Atua. Po o le a lava se mea na e fesoasoani ai i se isi tagata, o taulaga faapena o mea lelei uma lava mo le viiga o le Atua. Ae aumaia le Afioga Paia a le Atua ua tatou faitauina i lenei aso. Fai ai o se taulaga e ola, leaga o le taulaga lea, o le taulaga e ave ola i luma o le Atua. O ai la le tagata le ola? O oe o lo e soifua ma e manava ma e ola. O i tatou o lo o maua le ola, o i tatou tonu lava lea o lo o fetalai mai i ai le Atua i le aso lenei. O i tatou foi lea o lo o tatou manatua ma tatou mafaufau i mea uma na faia e le Atua mo i tatou, lea ua tatou faamanatuina i lenei aso. Viia le Atua. Viia le Atua. Sau loa ma le warning, fuaiupu e 2. Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Amene. A. Leaga o le tele lea o le lalolagi lea ua i ai nei. Ua tele na mulimuli i tagata, ua faataitai tagata i mea e faia e isi tagata. Pe ua taumafai foi isi tagata e kopi le auala e tapuai ai isi tagata. Amene. O mea eseese uma na e faitaulaga ai tagata. Fai mai le aposetolo, aua e te kopia fua, don't copy. Viia le Atua, ma le faa-Samoa. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliu i le toe fuataina o le loto. Ma ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Mai le matagofie o le upu a le Atua. O mea la i le finagalo o le Atua mo tatou, o mea lelei ia, mea lelei ia, all perfect things. E le tapenaina e le Atua ni mea second hand, po o ni mea tuai, po o ni mea mafu, po o ni mea faafaga, po o ni mea ua uma ona faaaoga, o mea lelei ia. Amene. O mea ua lelei, o mea e malie i ia le Atua. Praise the Lord. Which is good, pleasing and perfect. Ah. E ala o ngā, ngā le avea ma le ofo lou ola mo le Atua. Se laga e ke le o iloa le finagalo lea o le Atua mo oe. E le finagalo le Atua e te pologa pea i le agasala. O le aso faamanatu lenei e faamanatu ai mea uma le alofa silisili ese o le Atua na totogi ai le tasala. Na faasaoloto mai tatou i nei mea uma. Aisea? Se manao le Atua e te iloa le sosia lea o le Atua, le finagalo alofa lea o le Atua mo oe ma au, fai mai o mea lelei ma le malie ma le atoatoa. O le malie le faapeletā mai pleasing. Ah. E leai se faaūū. Ah. E leai se faanoanoa. E leai se feitagaʻi. E leai se fetuiaʻi. O le finagalo lena o le Atua e le manao tatou te iloa. Mea lena na aioi mai le aposetolo, se ofo i ai lou ola. Ofo i ai lou ola faataulaga i le Atua. Aua e te kopia, aua e te, se aua e te matamata fua i le matalasi o le lalolagi ma mea ʻilaʻila, ma le ʻoa ma le tamaoaiga, ma le sosia o le lalolagi. Ae i ai le ʻoa sili lea e manao le Atua e te iloa. Fai mai ia, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua mo oe ma au. Viia le Atua. A o le finagalo o le Atua, o mea lelei ma le malie ma le atoatoa. Faafefea ona ona mafai ona e oo i ai ma e iloaina mea ia ina ua e ofo lou ola faataulaga mo ia. Ina ua aua e te taumulimuli fua i mea lalolagi ma e faataʻitaʻi fua i patterns a le lalolagi ma ona tuinanau. Ae fai mai ia, a ia, ae peitai ia liliu. Turn away. Liliu ese mai le matagā o lenei lalolagi sa tatou ola, e leai se tatou mea e maua ai. Ae a, liliu atu i le Atua. Fuataina, liliu i le Atua, ma ia toe fuataina, toe faafou o tatou loto, ona tatou iloa ai lea le matagofie o le Atua lea e manao tatou te iloa. Viia le Atua. Viia le Atua. Auā o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou. Aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu i ai, a ia mamā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi ma tufa mai e le Atua. Te iloa oe o le poloka lea, lea e faafaigata ai lava ona ofo lou ola mo le Atua. Why? Because you are thinking that you are better than other. Leaga ua e nofo a oe ma e fai mai a oe o oe a o le number one. E leai se tusa ma oe. Ae manaia le faamalosiau o le apostle because of the privilege and the authority God has given me, I give each of you this warning. E manaia le tatou mai faa-Peretania pei e maaki lea i ai le faamatalaga e Paulo o le tusi lea. O le, o le pule ma le, ma le aiā, ma le tatau, ma le agavaa ua aumai e le Atua, faatagaga mai le Atua, ua aumai i le aposetolo. Lea e fai mai, I give each of you, including myself, this warning. O le a le warning lea ua aumai? Leaga o le warning lea, o le poloka lea, lea e faigata ai ona ofo lou ola mo le Atua. Don't think you are better than you really are. Ah. Le I, myself, me and I lea. O a'u a, myself, my family, ah, mākou, I am, o le kama lea. Ua faafaigata ai tele ona tatou o ifo i lalo, tatou te submit ma surrender ma tuuina atu loa o tatou ola, o tatou tino ia i le Atua. Ae tasi lena mea na faasaoloto ai tatou i luga o le sa taua. Galuega ia a le flesh, galuega ia a le tino. Aua e leai lava se isi o talanoa atu iā oe, o lou lava tino, o lou lava tagata, o lou lava mafaufau, lea e te fai mai ai, you think you are better than you really are. Ua e manatu atu lava oe, o oe lava ma oe. Ua na o oe lava, e leai se tusa ma oe. E leai se pulega faatasi ma oe. E leai se fai atu se tala iā oe. Ah, leaga o le suafa lenei. O le suafa lea ou te nofo ai, o le pule. Leaga e tautua uma mai isi suafa lea i le suafa lea ou te nofo ai. O le suafa lea e tatau ona faaaloalo mai i ai le itumalo ma le nuu. O le aiga, o le aiga tautupu. Vaai pe le o, vaai pe le o galuega ngā le tino lea e aumai ai le warning mo i tatou i lenei aso maliu. Amene. Lea ua warn mai ai tatou e le aposetolo. I give each of you this warning. Lapataiga foi lea mo i tatou. Aua lava ne i e manatu e sili atu lava oe so o se isi. Be honest in your evaluation of yourself. Ah. Viia le Atua. You know, be yourself. Amen. Don't be like somebody else. Ah. Don't be like The Rock. Aua e ke fia palemia fua oe. Ah. Aua e ke fia laauli le Malietoa fua oe. Ah. Aua e ke fia ah. Aua e ke no, can't compare yourself to other people. Aua e ke manatu e ke sili i le isi tagata. Ah. Be honest in your evaluation of yourself. Sau a oe, come as you are. Alu a oe o le, ngai, you understand yourself very well than anybody else. E foi ngai ka ko auaunaga. If you know that you have small money, you have, e le kele ni au kupe, give what you can. Ave le mea ua i ou lima. Ha. Faitaulaga i le mea ua mafai ona e faia. Ia ua tou te fia kekelē. Ha. Ke iloa kasi ngā, kasi ngā upu e talafeagai, aua e te fia kelē. Ha. Be honest. Ha. Faamaoni. A iloa e leai se mea, malie tusipepa e tusipepa e se i totogi mai lea tausaga. A. Viia le Atua. in your evaluation of yourself. Measuring yourself by the faith God has given you. Le isi taimi o le masau ia o le a. Ou te fai atu faapea ma faapea. A. Ona ae matua le tutusa ma le faatuatua la i ai. A. Tele folafolaga le oo. Tele ofa po o foai na fai i luma o tagata. A. A ua le taunuu, ua leai se mea e faatino ai. Fai i le mea e mafai. A o le isi vaega lea e fai mai le aposetolo, measuring yourself by the faith God has given you. A. Fua lelei au tala, fua lelei i le level a, o le faatuatua na ua e, leaga o le faatuatua e tupu. A, faith grow. E tupu le faatuatua. Ae ala la na tupu, e tupu i lou faalogologo pea, faalogologo pea, faalogologo pea i le upu a le Atua. Faataitaiga, lea e faaautu pe highlight atu i luga o le tatou, na e tuu mai tua o le screen, because of all he has done. O mea uma na faia e Keriso i luga o le satauro lea na faamanatuina i le aso nei. Afai ua e iloa ma e malamalama i ai, o i ina foi e base ai lou faatuatua. A, aisea? Leaga fai mai na faasaoloto ai tatou mai agasala. Ok, ua ou talitonu, ua ou magalo. Mai na faasaoloto ai tatou mai maʻi uma, maʻi tigā uma. Ok, that's another level ua oo i ai lou faatuatua. Ok, e mafai e lou Atua na faamalolo. Na ia faasaoloto mai tatou i le mativa. Ok, that's another, ua, ua amata na faaopoopo, ua build, a, ua le gata i lou faatuatua faaolaina, a o lea ua e faatuatua e faamalolo oe. A, ae se a tatou matitiva? A lea ua faaopoopo tatou faatuatua foi. He is our provider. O ia o le Atua na te foai mai. Koe faaopoopo atu mea na faia i lenei aso. Ka faasaoloko ai i tatou mai fetuu ma malaia, ua e talitonu foi, po o a fetuu sa afaina ai lou ola i aso ua mavae, lea ua faaopoopo lou faatuatua lou talitonu, oi e mafai foi e le Atua ona faamalolo mai au, faasaoloko mai au i fetuu. Galuega a le tiapolo, kemoni, galuega faakemoni. Ua atili ona faaopoopo lou faatuatua leaga ua e iloa, tasi lena mea na faia i luga o le satauro i Keriso. Faasaoloko ai tatou mai le maga o le tiapolo, lea e talitonu ai lava isi tagata, lea e tulolo ai lava ulu o isi tagata, lea e o ai isi tagata Samoa ma saili i fofo faataulaina. Aisea? Latou te le i malamalama ma talitonu ma faatuatua e mafai e le mana o Keriso ona faasaoloko mai oe i galuega a le tiapolo. Ua e faalogo mai i le building lea o le faatuatua. A. Lea la e fai mai ai le aposetolo i i ia le Atua. Be honest in your evaluation of yourself. Le alo matua na ua e i ai faaleaga. A. Faamaoni ai ngā tautino le a le level na ua oo i ai lau savaliga. Measuring yourself by the faith God has given us. I ia le a silasila mai le Atua i le maualuga lea ua oo i ai le level o lou faatuatua because o lea ua e malamalama i mea na faia i luga o le satauro. E fua foi i ngā lau tautala ma lau savali. E le mafai na e fai atu i le tiapolo alu ese i le suafa o Iesu pe a e le talitonu i ai. Amene. E le mafai. E te tulolo ai lava ma e ifo ai lava, ma e saili ai lava, ma e talitonu. tonu ai lava e malosi atu le tiapolo nai lo le tagata ola na faia e le Atua. Viia le Atua. Viia le Atua. E tupu le mea lea o le faatuatua. A. O le isi vaega lea ae tatou te le i mamao atu mo le fuaiupu lea. With the authority that God has given Paul, lea na warn mai ai tatou. Don't think you are better than real, you really are. A. Leaga na faia e Keriso le faataitaiga lelei ia. Leaga o le alo, o le, o le alo o le Atua. E tutusa lelei ma le Atua. A. Ae tasi lenei aso tatou te lagona ai le tulaga faamaualalo ma le level na sau i ai Keriso. Na le manatu ai i lona tulaga tutusa lea ma le Atua. A. Ae na sau lava, sau lava alu i le level o le pagota. Viia le Atua. A. Sau lava i lona tulaga Atua, lona tulaga mamalu. Sau lava, sau lava, fai ma pologa. Sau lava alu i lalo. Matua maualalo lava le mea na alu. A. Ae faaiu i lona faaeaina. I think I will look for that scripture. Uiga atu i luga, ia ona faaauau ai lea. A. Viia le Atua. Praise the Lord. Viia le Atua. Ia ia te outou foi lea lava manatu sa iā Keriso Iesu. E lē, o lē sa uiga faatasi ma le Atua, tusa lelei ma le Atua lona Tama. Ae le i manatu o ia o se mea e uu pea lona tulaga tutusa lava ma le Atua. Leaga o le mea lea lea e uu ai tatou. O oe o le pule, o oe o le matai taua, e taua ma maualuga le suafa gae e te pale ai, e te seei ai. E tele le tofiga na ua avatu iā oe. E le tatau foi ona aia atu se isi i lau pule. Ae se i tatou vaai i le ata lea e aumai e Iesu i leaga lea ua tatou i le vaega, leaga o le poloka lea ua faigata ai ona ofo faataulaga lou ola mo le Atua. Lea foi lena lea ua warn mai ai tatou e le aposetolo, ae aumai loa e Iesu le faataitaiga lea. O le sa uiga faatasi ma le Atua, ae le i manatu o ia o se mea e uumau pea lona tulaga tutusa. Uumau pea lona mamalu. A ua sasaa atu e ia, e ia lava, o ia o fai mona le uiga o le pologa, o lona fanau mai faapei o se tagata, a o iloa o ia i ona foliga e pei o se tagata ua faamaualalo o ia e ia lava, ua naanaana ua oo ina maliu o le maliu, o le maliu lava lea i le sa taunuu. Amene. A faamaualalo ae gaia gaia, e le i ai se isi le faamaualalo. He humbled himself. Faamaualalo ae ia ia. Ua anaana, ua faamaualalo, ua anaana, a oo ai ngā maliu, lea e faamanatu le aso lenei. O le maliu lava lea i le sa taunuu. Fia faaauauina la le faitauina, fai mai lea o le fuaiupu e 9. O le mea la lea ua matuā faaeaina ai o ia e le Atua, ma foaina atu ia te ia o le suafa e silisili i suafa uma lava, ina ia toatutuli tulivae uma i le suafa o Iesu, o e i le lagi, ma e o i le lalolagi, ma e o i lalo ifo o le lalolagi. Tautau atu foi e laulaufaiva uma lava o Iesu Keriso, o le Alii lava ia. Ia iu ai le viiga i le Atua le Tama. Amen. Ia, lea ua toe faitau le vaega lea laga e o le faataitaiga e le i uumau e ia lona tulaga tutusa ma lona Atua. Ia, o ona o le warning lea ua aumai. Lona uiga afai o se warning, ia, ia o tsunami foi lea a oo foi ina sau tsunami e warn mai tatou. A, warn mai tatou o lea o le a sau le tsunami. A aioi mai, o upu ia e te manao e faataua i le aso, o le aioiga lea a le aposetolo, ou te aioi atu i lenei Eseta, ave ai lou ola faataulaga mo le Atua. Fai ma taulaga e pa, fai mai, this is the true way to worship God. Afai o le auala sao lea e te tapuai ai, o le ave o lou tagata i le Atua. E le manaomia e le Atua ni mea. He got everything. A lea na faaiu mai le tatou mataupu i le vaiaso na tea nei. O mea uma mai le Atua. Mataupu e 11. Ah. Mea uma mai le Atua. For everything comes from him and exists by his power and is intended for his glory and all the glory to him forever. Amene. Ah. E mai ia te ia, auā ua fua mai ia te ia, pe aumai ia te ia, ma ua faia e ia, na faia e ia, faataunuu e ia, e iu atu foi ia te ia mea uma, e ia te ia foi le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Viia le Atua. Viia le Atua. Afai o, o warning po o le auganiga lea a le aposetolo, o le lagona foi lena o le tatou polokalame, o le galuega o le leleiga i lenei aso, ina ia tatou tali atu i le feau o lenei aso. Mea uma na ia faia ua tatou manatua i lenei aso, ma tatou faamanatuina i lenei aso. Ia avea lea o se ala, avea lea fai mai, ia faia lea, o le mea lea e tatau ona tatou faia. O le mea lea e tatau ona tatou faia, o le a? O le ofo loa o tatou ola faataulaga mo le Atua. Amene. Viia le Atua. Ia, lea toe 5 nai minute ia o lo o totoe. O le a faaiu atu la le fuaiupu lea. Fuaiupu e 4. Just as our bodies have many parts, and each part has a special function, so it is with Christ's body. We are many parts of one body, and we all belong to each other. Mānaia. Ah. E le mai ia ia le apostolo, aua e ke manatu a oe, aua e ke kaofi mau i lou tagata. Be honest with yourself. Ah. Ia fua foi lou ola o lau tautala ma mea e te faia i le tulaga o lou silafia o le upu a le Atua. Leaga o le finagalo o le Atua fai mai ia, e lelei, it is good, it is pleasing, and it's perfect. Ah. O fua aliali ia e mafai ona aliali mai le soifua o se tagata ua ofo atoa lona ola mo le Atua, e fai mea lelei, e fai mea suamalie. Amene. E matagofie i le vaavaai atu fua aliali o lana auaunaga ma lana tautua. Ma e matagofie foi. It is perfect. Fai mai le poto o Solomone, leai se mea, no one is perfect. But, a ave lou ola mo le Atua. A ave faataulaga o tatou ola ona tatou iloa lea o le finagalo o le Atua mo tatou, o le matuā mea lelei lava. Tatou te fiafia foi e fai le auaunaga ma le fiafia ma le loto malie. E lē faia i mata o tagata, e lē faia mo sou viiga. A lea fai mai, fai mai, se fua mea. You know, you evaluate yourself, be honest with yourself. O le a le mea ngaiga, auauna ai lena. Ae vaai la lea ua faaopoopo mai le fai mai ia. Just as our bodies have many parts and each part has a special function. E le kukusa uma tatou function. E le kukusa uma tatou meaalofa. E le kukusa uma tatou valaaulia. E le kukusa uma lou malosi. Amene. E eseese uma. Pei lava ona tofu le tino ma lona aoga, e ese le mea e fai e le lima, ese le mea e fai e le ulu, ese le mea e fai e maka, ka liga, eseese, lea e faatusa mai ai. And each part has a special function. So it is with Christ's body, le tino la lea o Keriso, us, the church, o le body lea e tau o le tino o Keriso. We are many parts of one body and we all belong to each other. Amene. We all belong to each other. Ia lo mai Iesu luga sa tauro faapea i ona lima mai. It is done, it is finished, and this is for you. Kasi ngā feau i luga o le sa tauro, na malele mai ai le faaola. I ona soo sa tutū atu ma lona tinā. Mother, brother. Amene. Kasi ngā feau tāua o lenei aso. O ai nā e sa e ita i ai? O ai lenā e fai a lua avauga e oo mai ai lenei aso, nae lava e te lua lea o fetautalaai. We are all belong to each other, the body of Christ. Fea lava le tovine nae te auauna ma e galue ai, we are one body. Tasi tatou. Tino Keriso. O lau galuega ma lau auaunaga, fea nae te galue mai ai. One purpose. Faamalosi le tino lea. Build le tino lea. Ia fealofani le tino lea. Leaga tasi lena toe upu a Iesu i ona soo. Ou te iloa, o ou soo moni iā outou. Pe a tou fealofani. When you love each other. Ia, ona o le tatou taimi, faauma ai faapea le tatou polokalame. Ua warn mai ai tatou e le aposetolo, aua e te manatu o oe e te sili, sili lou manatu nai lo le isi tagata. Amene. O le mea e tatau ona tatou faia. This is true worship. Po o le a foi le sisiva ma vivii, alalaga ma pepese, viiga tagata. Ae aumaia le feau po o le upu a le Atua i lenei aso. Aumaia aua le kopia fua, aua e te kopia fua le olaga o le isi tagata. Don't copy other people. Aua te faataitai fua i mea a isi tagata. Ae a, the true worship. O le tapuaiga mo'i lava lea e saili mai ai le o oe. It's yourself. It's myself. O e iloa mea na tutupu i le aso nei. Do you know what all mea uma na faaali ai le alofa tunoa o le Atua i le aso lenei? O ina e fua i ai lau taulaga i le aso lenei. O ina e fua i ai lau filifiliga. Pe ofo i ai lou ola, pe leai. Ae luitau oe, pei ona fai mai le warning a le aposetolo, aua e te taofi mau, aua e te manatu i le mea na e te manatu i ai. Don't copy. Aua te taumulimuli mea a isi aualii le. Aua te taumulimuli i le pattern a le lalolagi. So many different pattern. Faaila mai. Faatosina mai. Faamatagofie mai. Fai mai le pattern a le Atua. It is good, it is pleasing, and it is perfect. And the only way e ke o'o ai ngā, when you choose to surrender yourself. When you choose to offer your life as a living sacrifice. E paia ma mālie i luma o le Atua. Faamanuia le Atua i lenei Eseta si ou atunuu pele Samoa. Avea feau matagofie ua laulauina i lenei aso ma lenei weekend. Fai ma o ta faalumaga. Poupou ai lo ta sa folau i lenei vaitau o le soifua, ua le o toe faigofie. Ua taugata le soifuaga, fememeaʻi foi manatu ma lagona o tagata. Ua le mautonu le tele o tagata. Ae o le fusi lea e fusi ai le tino o Keriso. When we all come together as one body in Christ. O le tino o Keriso, fai mai ia, tasi le faiva. With Christ's body, we are many parts of one body, and we all belong to each other. We all belong to each other. I belong to you. Amen. Ua soo i tāua, ua tasi i tāua. Afai o lou loto lea, tatou tatalo ai mo si o tatou atunuu. Tatou tū faatasi ai i lenei savaliga ma lenei taua faaleagaga. Ina ia manumaloina agaga o Samoa mo le Malo o le Atua. Avea lenei Eseta o se aso taua tatou te lagonaina ai le matagofie ma le silisili ese o mea na faia e le Atua mo oe ma au. Tama faafetai. Foi atu le viiga i lau afio, le ou le pule ma le mana, aemaise foi o lenei upu ua matou faalogologo i ai. Faafetai mo lau Afioga Paia. A o le taunuuga o nei mea uma Tama, o le momoli lea i aai o loto ma finagalo, ina ia fai ai la matou filifiliga taua ma tonu ma sao, a o e faafofoga mai Tama. Afai ua e lagonaina le upu a le Atua i lenei aso, afai ua e iloaina le tele o mea na faia e le Atua i luga o le satauro mo oe, maligi ai lona toto ina ia magalo ai la ta sa, ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. E tele na wā mea na faia e Keriso, ae tasi lava le mea ta te faia. Na o lou talitonu lava ma e faatuatua i ai na maliu Keriso mo oe, ae na toe faatu i le mana o le Atua. Fai mai ia, e te faaola ina ai. Na e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. Le Atua le Tama, faafetai mo lau upu. Ou te talia ma le loto maualalo, ma ou faatuatua ai i lou maliu ua faamanatuina i le aso lenei, ou te mamā ma magalo ai. Faasaoloto ai foi au i mea uma na ou pologa ai. Ou te taliaina oe Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga, e amata nei seia oo ina e toe afio mai. Faafetai Tama i lou alofa tunoa ua ou faaolaina ai ona o lou suafa Iesu. Amen. Ia, viia le Atua o se faaopoopoga lena o le tatou polokalame i lenei foi aso faapitoa le aso maliu. Faamanuia tele le Atua i faamanatuina o le Eseta Samoa atoa, e i ai pea le agalelei ma le alofa o le Atua. Pule alofa le Atua tatou te aulia lena vaiaso, tatou te toe feiloai foi i luga lava o lenei polokalame. Ae mo le taimi nei, faatofa, faasoifua ia. God bless.